Li mari ton chon. E mari bel chenet. Allez. Mda vole yon. Mda pren nan eksit. A mi sa fes pou li men. Tale, gwen e gwe? Alap gwen don. Wap de la ven. No te entiendo. Non te entendo, wap gwen. Comment fes pou? Mi chen ap bat la bel chenet. Aba wale? A wap kouri? A wap kouri la cheri. Mwen nan fes pou. E te kou? Desan men. Desan. Yale se yi wap ni. O di E te kon ton chon. Tan gen yon men. Konen mwen vete tout ton chon. Avon se pete si moun E la pete mbede bel chenet. N konsantre. Deixa eu parler. Awe nan ki sa pisa. Awe se ki sa pisa. E dat mbeze batou. Sen el del. Sen el la. E dat mbeze batou. E tiye moun. Leve. Deixa eu parler. Ano bel chenet, ou anj. Non. An santi et, desan. An santi et li men. Ou va fanyen la che. La ka ou ali, an la ka ou. An la ka ou. Ali. Yes. Non chenet bari mou se pou lan la ka li. Ou sou bet ton chon. Bon sou. Mwen sou bat nye. E pou bet sa ton chon. Deixa eu parler. Mwen nan mtou bel chenet. Ton chon. Yo ka devote nou ton chon. Tout depote sa, an tou bat nye glan depote. Ton chon. Mwen viye se fos mwen. Nan le son. Ane se fes nan de ton chon. Ya devote nou ton chon. Mwen chek pa fes po la. Mwen chek pa fes po. Ou pa fes po. Desan. Ou pa fons po la. Ou pa fons fout po la bel chenet. Kogen. Ke pa sa? Aba di ke pa sa bel chenet. Fout po sa. Mwen. Ou pa mwen la. Ou pa mwen Se la. pa bon ton chon. Allez, debase. Allez. Allez. Tu pou konser pou galet la. A pou konser waj bel chenet. Nan ve si gen moun kap bin ves po la don. Ay moun la? Aye moun ton chon. Nan li bel chenet. Chajou ma vin nan la clean nan men. Nek si gen moun nan blanche. Blanche koule koko yi cheri. Ni nou? Deixa eu parler.